ya moyoka yaerire kurwa ona matukane kurwa hegeteseni hekeiga kimurikira ya mate bosichi amate kurwa se ikenyoro gichibo bike gotoke wodi ya Gesusu konyorobo konyi kuria konyorobo konyi wichi wilcha nigori tuko ria rero baba ni kibako gokera maiga yo konyorobo konyi obu gwetera saba samarie abaya chiamate chiri cha enyorera ogokonya uko nigori tuko ria rero bayasokire na koira ni ngambu ya mono aseba sabire chiamate chinde hejichire no kugani uko banyara ko baba gwikwange na konyorobo konyi obu buragotuma nyumuri kito Sophie Kerubo na tuare koria ndero twamayora sagana tuare koria ndero twamayora wiki ya moyoka na matuko anyarire koba gagweta magega yegeteseni keiga Gensoko TV kumurikira omugako yomo uyu oganetie obokonye bwe wheelchair kurwa ase kinyorogie chibobi ime ye wodi ya Gesusu ebunge enyaribari masaba ase ritkoria rero anyara gotwara omugoko magega yokonyora obokonyi kurwa aso yokoboria ekerogo kyobwe MCA bwe wodi ya Gesusu Kefa Sagana ni tukuria na riogo etako kurigeria barwire gwetana renge kwenda na wheelchair ase wodi ngima today naenda na wheelchair 10 in total komenta nayo chiamate 10 nigo chanyara gokonyeka ase okoegwa wheelchair ekerononya Sagana anyara goteba muna ekerenga kiye ekenene nigo arache konekia bari abaganete obokonyi ngonyara ari gagosoya okoboko igorera bona abu mugaka no twari gocha kwera nere yo mwerio ase Saudi na roche clip weke TV 1 week ago nakarakia vete ya dia TV kabanga mugaka na itaji wheelchair igonka include among the 10 chirina na rero ngatanga nere moretre wheelchair yayi ekogera abara imbaro numo abasamaria ambaro abaya bariba igobono ditukoria rero aina rutwara okora rero no twakurira igasi ya rero ase chiamate chiria chanyora obokonyi nigo chesokia na koiraniria mbuya na gosaba abande gokonywa ase nonya bateba mbache kubwatesia Kefa Sagana ase iganga ya yenene yokoria ekerogo kyobwe MCA kakina ari kuba ase nintu mwangu swiriri yani mwanko timatina kindatebe tiganya saba sisini nande cyukuri kibakonyore ikiagero yokorwa na nyasaye go ikakoro chikwarorira mabira ndire ko bakonyora umumina baba ali abange bakonyora abachane gete nebirema muna mwenyuira ona nende tukubasabira amaya achinjira kiri muri ari andara gokonya mwenyore nke ya singenjo yokobera lingambi ya mano singenjo ye mwarorire ngambi ya twakwanire na nyasaye obwerero umugambi aletire lingane liriye ya mano ase family yeito asengenjo mwana omuntu Florence yangira lingambi ya mano aso mugambi kora ngambi ya kwikase kidore ke osenge ya dre tora twale bokongu marwire umugina karwara akindero doje ngina sawa kwa dramaya tikasoko asoko imutuguka kakia ninjira muri gocha omwana nagagitiga wairani nanda ese mwarusi nande byose paka birano nyasako sisi nando nyore kyokuri gigaki abamuramba nabali basomete saki bamuntu achate injendi kabamwe abamuraba batenge bagenda ngako gaki kokora likura tonya batano likabantu ayo lichukura gaki kyagara abatango likabantu tochukuganye go twabona gaki nyasaba sisini Inko ripotaria egeteseni keiga Gensoko kuroiga ewodi ya Gesusu ebunge Nyaribari Masaba e county ya Kisii inche nkoro kwa Sophie Oigara.